saluton mia caro amico, kiel fartas? Mi estas misa programami, saluton ĉu ĉi tamundo mia caro amico. Hodiaŭ mi estas en la Geurutee. Ĉu vi konas la Geurutee? La lia nomo estas plagxo, estas Geurutee, estas tre plej bela plagxo mia caro amico. Ĉu vi vidas la maro mia caro amico? La maro estas tre plej blua mia caro amico, estas tre plej multaj la personas, multaj da popolo venu ĉi tie. La trinkas la kafon kaj la teon mia caro amico. Ĉu vi konas la teon? La soso estas tre plej bona mia caro amico. Estas mi trinkas la kafon, mi tre ŝatas la kafon mia caro amico. Nun mi kun mia amiko nemo estas ayayan li sur la vidi la multa tre plej bela maro mia caro amico. Imagu mia caro amico, en via lando havas la tre plej bela plagxo mia caro amico, sed en mia urbo acxeho, en sia lando Banda acxeho mia caro amico, multaj da exterlando venu mia lando mia caro amico, estas tre plej bela lando mia caro amico, sed mi tre plej bezonas, mi tre plej lernas por vidi la mia filmo mia caro amico, por increase la multa da lingua exterlando mia caro amico. Dankon for vidi mia filmo mia caro amico, ĝis la revido mia caro amico. Ĝis English. Sama tu English.